Selam aleyküm. Aleykümselam. 4 numara o neydi ya? Ne oldu ya? 4 numara nasıl bir kötü kardeşim o? Öyle osur olur mu ya? Ne yapayım kardeşim, midemiz ağrıyor. Ya ne yapayım kardeşim var kardeşim, sesini kapat da osur ya. Valla haklısın, kusura bakma. Nerelisin? Antalyalıyım. Abi nasıl bir adama çattık biz, dakika baş osuruk ses dinleyeceğiz herhalde oyun boyunca kanka. Kusura bakma hemşerim. Adı neydi sen ya? İsmim Ali benim. Ali. Ali kusura bakma, midem yanıyor. O yüzden yani. Ya Resulullah abi, değil ki bildiğim mayın tarlası ya. Niye oğlum, sen hiç sıçmıyor musun lan? Yo, ben gidiyorum ama ben böyle toplum içinde yapmıyorum ki, en azından tutuyorum kendimi. Tamam da oğlum, benimki geliyor, sen de ben suçum ne? Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bir de nasıl yapıyorsa yemin ediyorum konuşma sesini de bastırıyor sesi. Nerede biriktirmiş bu kadar, anlamadım. Ben diyeceğim lan gerçekten. Sormazsa teyzem, sen hiç osurmuyor musun ya? Yani onun da bir yolu yordamı var. Ne bileyim, bir adabı var. Görgü kuralı diye bir şey var yani. Vay vay vay, kabarıyor. Yemin ediyorum sanki burada yaptı gibi ya. Kokusu geldi gibi resmen. Ablam sana zahmet, bir gelir misin ya? Ablam bir gelir misin buraya? Heh, geldim. Burada başımda bekle de ben bir sıçıp geliyorum. Belanı vermesin ya. Ya Allah. Bak ben cip telefonla tuvalete gidiyorum. Yani şu an tuvalete oturdum. Yani orada bir dakika bekleyin. Anam. Vay. Allah seni kahretmesin ya. Sen ne kadar iğrenç bir mahluksun. Ay.